Jakarta je Sulawesi. Pasisi namanya kampung. Dia di kampung biar di nagari. Jangan lupa apa je siril asmara nanado di korong kampung. Apa na di rantau, etek na di kampung, uni na di rantau, adik na di kampung. Jangan lupa YouTube Sinar Padang Official. Boleh ketemu sama Siril Asmara. Oke guys. Manjalo boleh malang ladeta tapian ikan labama kampung oh di lubuan tadi lagombang kambang olah nombor lalapan nomor la 9 la dusana ola tibo la pulo cari YouTube larang kampung olah sinar la padang
kata putih bunga setangkai tuan kacil junjungan namu. Oh siapa membawa sedang di dalam rimbu dalam. Oh sedang di dalamnya rimbu dalam itu kata badannya mandanga kata coy itu menjawe badan sultan pengadu. Oh an menjawe sultan pengaduan dia kanduang bunga setangkai nama japui bunga setangkai ndak na lain do dia nama japui adola anak badan awak. Oh iyalah sultan sairalam iko mana badan awak mandanga kato bentuk itu nampak di putih bunga setangkai mandangi putih bunga setangkai nak kandung sultan sairalam yona. Hola gadang kironyo anak mandena lagadang kironyo anak bundo lainyo hilang kabacari tabanam lai kabasalam lai bacari. Oh ayah jo mande yona lagadang anak badan mande tuan. Lagadang anak badan mande menangi mande mengecek mencalik mande menangi bakat to sultan sairalam mande dengan bana mande. Hojan mande menangi juo petanang hati badan mande kan joawa ala batamu joaya ala batobok pulo serato dusana nambahnya ala bakumpu hati rumah ba itu kato sairalam. Oh mandanga kato anak menjawe putih bungo setangkai di malo mande nak menangi yonai. Kok mande inge nak sejarah na lalu yo nak mande kana sejarah lamo yo nak satu lai sultan sairalam satu nyolai dari nyo kandungan mande labar buai di batang jawi babuai jo kain panjang yo nak sairalam mulai mengecek yo nak bertinggal dak ke batang kayu jawi mande basuruh mencari ayah sampai kini nak takkan aju yo nae ba itu kato bungo setangkai tuan. Oba itu katoyo bungo setangkai nyo menangi dake anak mendangnya katoco itu onde mande dengan mana mande jangan menangi juo petanang hati badan mande. Oko anak di badan mande nama namo sultan sairalam kanala nampak di badan mande lainnya gadang bentuk iko walau bertinggal dalam buayan ba itu keto badannya. Jadi jangan mande menangi kok salah sultan sairalam magi maaf ambo di mande ambo jangan dibari dosa kok salah memerintah mande menyuruh cari badan ayah mande. Oba itu bana kato anak mandanga kato rupo itu menjawik gondan kato sorry.
Honak kanduang bungo setangkai yo pulo mana kato sultan saira alam jangan manangi nangi juho jangan marato rato juho na elo dona sabantu itu Tuhan. Mananga katonyo arut po itu kato sampai dari gondan tumagan to sorry menjawek pulo adik gombang iyo lainyo putih lipet cota onde dangan la di nagama tumadi adik ambo odang adi anak badan kami ndak guno menangi-nangi ndak paralu menangi pulo ndak paralu maratok-ratok nan dicari ala matamu cuman cie lain kakek to cari ona. Hoyola mande sultan pengaduan nambah namo putih andam dewi menurut sejarah ditarimo antakama jatuhnya mande tuan. Oh antakama jatuhnya badan mande ba itu kato badan inyo disinan kalau dipandang tumpak de orang nambah samo nanado di hati anjuang peranginan nan cie sultan saira alam serato inyo sultan pengaduan cukui jo putih bungo setangkai serato sultan lembak tua. Oh cukui jo sultan ketinggian bagala sultan malampaui cukui jo putih sari maka samonyo anak ranang gombang tuan. Oh samonyo anaknya ranang gombang ba itu kalau kau dipandang serato inyo lipet cota dia di gombang petuanan serato gondan gato sorry yo bini dek gombang petuanan mande dek sultan tu malembak tua. Oh sadang berkumpul ate rumah di sinan masalah di pacan jadi baalai nang kaelo indak diulang balik mencari tukang tanuang dicalik di tukang tanuang ditori di tukang ginju to panggil tukang tanuang banyak to panggil tukang ginju banyak laiko idui andam dewi tuan. Oleh ko ide jua ko putih andam dewi ba itu dalam ceritanya mendengar kata rupa itu di sinan kalau ko dipandang nak guna tu etong-etong lama nyobari izin tumarin dekan luang nyopanggil selamat bujang dekan luang selamat bujang tolong gua dek tabu larangan ba itu kata badaninyo. Oh gua tabu larangan di sinan kalau kau dipandang gua tabu larangan babuni tabu larangan meningkat tabuan di lia menjawet tabuan di mudik menyimbau tabuan di tangga yo pak. Oh nyawi menjawi tabu banyak tabu Jumat penyudan lunak lambui tabu pesintuka lah datang orang namanya pak Oh dari bukit datang menurun dari lurah datang menaki dicali orang nanti borang pasi berkasih-kasih orang sawah baluluak-luluak orang bukit berbajuran ma barang-arang orang pasar baju rancak ba itu kalau kau dipandang coy itu banyak manusia Tuhan. Ojo itu banyaknya manusia di sinan kalau kau dipandang tak guna to etong-etong lama lah datang orang nama samu. Otando banyak orang nan datangin dak tabado banyak udang indak tamue di kuali melimpah tarui kabalango indak tabado banyak orang indak tamue di nagari balabi-labi kamuaro. Ba itu banyaknya manusia di sinan kalau kau dipandang tak guna to etong lama tak perlu dibilang lama bana.
Dek lati bo manti nandi liela datang manti nandi mudi orang jauh rilaya alai. Ola bija lasano Orangnya bijaksana mengecek manti jadi pandai. Oh ala kata manti nak jadi pandai ma di manti nyor manti rajo ma nyo manti dari rajo utusan dari rajo kami. Oh kami ko manti dari liat serato manti nandi mudi cukui di manti nandi tangah. Olado manti kasadonyo batanyo ke manti rajo aku sabab karanonyo mangko sampai tabu babu. Oh ni manti apa sababnya tabu babu ni ada korando dapet malu ada tepian nak babaso atau sandi di longke orang. Oh mana kata rupa itu menjawab sekali manti rajo ma di manti nandi liat serato manti di mudi cukui di manti nandi tangga. Orang jari bijaksana tahu dia yang dengan gandiang tahu dikir kata sampai tahu diunak ke menyangkut tahu diduri ke mencucut tahu diangge ke mengalatiang. Oleh jale di badan manti mangkot sampai berbunyi tabu larangan indak dorando dapat malu indak tupian tak babaso indak sandi di longke orang manti. Oh mangko sampai tabu babu ni mangko sampai tabu bagu alai jale di badan manti tumpak di mande rajo awak. Oh iyolah putih andam dewi mande di sultan pengaduan dangakan banala di manti. Oh inyokan ala la mo ilang mencari ala bacari ken kamari dulu ala batamu jo cucunyo iyo jo anak sultan pengaduan banamo sultan saira ala manti. Oh ala batobo di badannya batobo di lewang langit sudah itulah hilang pulau dapet di gungguang si Garudo di gungguang Garudo ambil anak. Oh dalam di gungguang si Garudo nyokaja dek badan sultan saira ala mati dek inyo Garudo ambil anak manti. Oh nani nyo putih andam dewi mande di sultan nyo pengaduan sampai kini alumba tamu jadi ma tukang torik banyak sarato jo tukang tanuang manti. Oh tolong tinggal di rumah rajo caliak dah olu badan mande apo nyolai masih duit tuan. Oh apa nyolai masih duit juga itu kata badannya menangah kata bantu itu lata danga di badan manti di sinan kalau kau dipandang. Oh di sinan berkata manti nan dilihat kalau itu kata mantinyo du balang rajo. Oh kalau itu nang kata manti tadi kalau menurut kecik manti kau bisik sama tadanga kau imbau sama kelampauan.
Oma di tukang tanung banyak 100 tukang tori, tinggal ada ulu tampe rajo na banyak babalik pulang sobat. Namanya babalik pulang, ba itu kata badaninyo, jadi manoraknya namanya lah pulang masyarakat banyak. Oh tinggalan segala tukang tori, 100 tukang tanuang mulai mencalik, sekutiko mulai mengginju jo manori nyo paca kitab nuju nyo calik perjalanan nyo takut hari bulan. Samo mencari kasadonyo di sinan kalau kau dipandang, tatakoknyo di tukang tanung, tatakok di tukang tori. Di sinan kalau kau dilihat, onde dangan lah dirajo, dangakan bana diurang namanya, nanado di hati rumah. Otakoknyo samo kasadonyo kalau nama ande putih andam dewi tampe nyolai masih ado. Inyo tu masih duit juo alun do mati do badan mande yola putih andam dewi tampe kami nak tahu nak batang amu ola tampe lama sampai mana kami nak tahu kok mana masih sehat jo. Oh kok lapar orang bari makan, kok awi orang bari minum, minda nang kurang cie juo nak ada manderang kasai. Oh sagalo nanado di lingkaran mande urang bielo kasadonyo rajo. Orang bielonyo kasadonyo ba itu kato inyo mandanga kato itu lah jale petarangan dari tukang tanuang 100 tukang tori cukui jo inyo tukang ginjuan. Oh ala dibari izin balik, babalik lah tukang tanung banyak, 100 tukang tori, cukui jo inyo tukang tama, tukang ginju, tinggal sultan jo kakaknya tuan. Tinggal sultan jo kakaknya di sinan kalau kok dipandang agak sajo di badaninyo. Oh tumpak di badaninyo tadi nantuokan jale putih sari makanan. Nombor 2 sultan ketinggian bagala sultan melampaui, ketiga sultan lembak tua. Oh kampik sultan pengaduan, cucunya jale sultan sair alam, adik digombang putih lipek cota, nan datanginyo dari Makkah.
Hoyo yo pelang lumui lia samo barundiang kasadonyo yo pak. Oba acaronyo nang kaelo mencari putih andam dewi. Iyo lamande pengaduan Tuhan. Oh iyo lamande nyo pengaduan desinan kalau kok dipandang bakato putih lepek cotai nyo desinan orang tahu duo jogondan ganto sorry. Oh bakato badan dirinya mengecek ke Sultan Sairalam. Onde nak kanduang Sultan Sairalam yo cucu dari badan ini. Bakato nini ke Sultan Sairalam. Cuba panggil lo nak jina banyak. Calik lo jo pengalaman Sultan Sairalam. Di mana nini badan awak yo nak. Oh untung rata tangan kita na baik. Nasib kita lai kaelo. Tahu beko tempat tinggal nini nyuagi kabar di jinan banyak. Kau tak bisa jin menjapui. Awak menjapui nak bersama-sama na walaupun nyawa taruhannya pandangan kata bantu itu. Oh di sinan kalau kok dipandang pakato badan Sultan Sairalam. Kok lapi lagam ka babelok di dalam pala nini. Oh kok laco itu nini nang kaelok. Biar dipanggil jinan banyak Tuhan. Nyokambang kitab jin pak di dadonyo. Nyo calik kitab di dadonyo. Nyo tapik kitab dake dado. Nyo kitab jin dake dado. Balik guna sekali kini. Osamo layang jo badan ambo. Baik itu kata badan inyo. Sakit ambo sakit lah kitab. Damam ambo damam lah kitab. Kini ambo keminta tolong. Oh tiba anjin na banyak minta petunjuk badan ambo. Di makon ini badan ambo nambah namo putih andam dewi. Kampungnya di mana tetawan di mana tetawan. Tak kurang di mana tak kurang. Oh siapa nama ngurungnya lagi kabar ke badan ambo. Ba itu kata bantu semasa kutiko. Oco itu kata Sultan Sairalam. Kata sampai dado nyotapi kitab di dado Tuhan. Tapi kitabnya di dadonyo. Satonyo tapi kitab di dadonyo. Lah datang jin banyak. Nak tabado jin nanti bo. Ado jin babintang 3. Ado jin babintang cie. Ado jin babintang 7. Ba itu kalau kau dipandang babintang-bintang lah dimantagi. Ba itu kalau lah kau dili. Bantu itu jin kau tibo. Bakato sekali badan Sultan Sairalam. Omang ngecek kajinan datang manyo di jin sobat ambo. Ambo batanyo baket sobat. Tolong dijawab kecek ambo. Nak sanang di dalam hati. Nak sajuk dalam kiro-kiro. Nak sunyi dalam pemikiran. Agi petunjuk badan kami. Di makon ini badan ambo. Banamo putih andam dewi. Ba itu kata Sairalam. Tak kurang di dalam guanya di mana. Tak kunci di dalam petinya di mana. Ba itu kata lah mane. Hola sair la alam.
Oba itu kata saya alam kata sampai jin manja. Jawaban jin namanya oleh Tuhan dengarkan mana dengarkan di badan sultan. Oh kalau nani badan sultan ialah putih andam dewi liau tu masih duit juo. Oh liau tu masih ada juo kami menyapui nak barani sultan. Oh kami menjapui sultan nak barani nak taluk di badan kami. Bukannya kami bisa menjapui nak ketembus kami menjapui. Nak menjapui ke kampung nak seketik tu ndak urang sembarang urang. Bapilih-pilih sultan nangka bisa ba itu kata badaninyo mandanga kata bentuk itu menjawab sultan saira lamat tu dijinyo na banyak na nado ba bintang 7 di mabana kampung nini ambo nan tatawan nini kan duang ambo agi kabala di badan ambo kok kare rajo di sinan kare nak buli ambo cali kok santiang rajo di sinan santiangnya di mabana. Mandanga kata bantu itu kalau itu na sultan tanya sultan. Kok tampek ni nak jauh bana tampeknya indak do jauh. Ilian mudi aye nangko batamu jo anak aye ado di sinan anak aye lapenyo dari anak aye sultan. Kok lape dari anak aye nanti go batobo pencuran 7 lape dari pencuran 7 ado sinan pencuran 9. Oh lape dari pencuran 9 ado pencuran 3 balik di sinan ado badan mande di sinan mande sultan. Oh andam Dewi Sultan iolah nini badan sultan ditawan dewa dengan Dewi bakawan jorang lembunan dak taluk sultan kami menjapui Tuhan. Oh nak taluk doa kami menjapui kalau sejarah sultan diterima sejarah nak pernah kami ambil kok tibonyo di pencuran 3 balik kok lewat hari 99 hari. Oh mande nak bisa dijapui lain mande nak bisa diambil lain liau tu mengirap sama jo dewa mengirap sama jo orang alui ba itu dalam sejarahnya sultan. Oh nak kadape mande dijapui itu inyo kalau dilihat nan urang lapik kasinan ndak urang sembarang urang orang barasa jo usali urang asa barasa jo sultan. Oh kota nini sultan orang barasa kota barasa nini sultan kalau nyonya ni tak barasa kalau ndak orang asa barasa kok tibo di pencuran 3 balik tak panggang sultan tibo di sini ndak kadape idui lain. Oba itu dalam sejarahnya tapi kok ingin juga badan sultan mencalik ni badan sultan sebelum hari 99 hari japuilah badan ni sultan. Kok lah lewat hari sekian jani ni dijapui juga kok tiba juga sultan di sinan jo sultan bisa mengirap baik itu sejarah diterima. Oh mandanga kata rupa itu lah sanang hatinya pak sultan saira alam dapat patunjuk badan lainnya
petunjuk badannya kata sampai jin lah hilang lapai jin kesadanya. Desinan kalau kau dipandang teman orang menangan nanado di hati rumah Tuhan. Nanado di hati rumah taman wong orang kasadonyo namandanga di hati rumah. Osinan makato badan gondan ganto sorry omano dia anak badan kami ma dia anak nambah rampe. Oba adi putih sari maka 100 sultan ketinggian bagala sultan melampaui 100 sultan lembak tua cukui jo sultan pengaduan. Oba acaronyo nang kaelo mandanga katoco itu menjawe sultan pengaduan Tuhan. Onde mande dengan mana kala jale tempe mande ambo. Oi ko kato kabake nyawadi ayambo namande badan diri ambo namba namo putih lipet cota. Oh baliklah mande ke tanah suci biarlah ambo cari mande biar kami mencari kesuma kepancuran tigo balik. O mande nanjan pai pulo pandanga kato bentuk itu menjawe badan dirinya yopa. Onde nak kanduang nak sultan pengaduan lain nak berang bake mande mangko mande na basuruh pulang Tuhan. Nak berang nak pakai mandi mandanga kato bantu itu menjawe sultan pengaduan awak nak berang pakai mandi. Oh baliklah mandi ke tanah suci 100 jo kakak badan ambo iyo jo putih sari maka pulanglah lekak ke nagari. O cukui jo kakak na nomor 2 nambah namo sultan ketinggian bagala sultan melampaui pulanglah kakak ke korong kampung yo kak. Hobi ambo mencari mandi 2 jo sultan sairalam Tuhan. Dua jo sultan sairalam mandanga kato coy itu latadanga di badan putih sari maka 100 putih lipet cota cukui jo sultan ketinggian. Oh 100 sultan lemak tua nak menjawe lahiran yang banyak kok lapi lagam nak kababelo yo nak. Oh katu korana dalam padi kok laco itu nang kaelo kami ke kampung nak nyolai na Oh kami ke kampung nak nyolai nyo kebalik ke korong kampung nyo minta izin ke gondan ganto sorry babalik putih lipet cota. O pulang nyo jo pelang lumui lia sato nyo naik ate pelang nyo pai sekali kamu aro lati boy nyo di muaro melompek ke ate pelang nyo calik di anak nambah rampe. O nyo gala pelang kamu aro gala di limbak limbu lulu nyo alit tada nyo takuan belok.
tiba lah pelang di lautan, lah tiba lewat kudu ombak baru di sinan kok dipandang. Onyo minta angin di putih malipet cota, tibuan anginan kasih. To campa apu ikan pelang nangko de inyo kolak lai kabaku saganyo lai kakaputir pintanyo sadang kabalaku kanaknyo sadang kakabulir. Olah tiba angin ang kancang satu tiba angin ang kancang balaka di pasak tiang bagenggong bunyi tali anak memaki bunyi tali tolong mananya bunyi lah ye sawai. Oh malanduang lah ye katujuannya marukut tiang gadang ketik babanda lawitan ditampunyo bajau aja mau dimakan jajak lah sosuk pelang gadang menuju si tanah suci Tuhan. Menuju si tanah suci barangke putih lipet cota sadang berjalan dalam lawi iyo jo pelang lumui liat to bilang putih sari maka lalaki baju badan inyo laki lah baju sonsong barat dah laki baju nam putih kok laki baju nam putih tando nagari laka aman pulang lainyo ke korong kampung. Latabang jo baju sonsong barat dari nyo rumah gondan ganto sori menuju si tanah suci Tuhan. Oh menuju si tanah suci to bilang sultan ketinggian bagala sultan melampaui. Onyo kambang lapik pandai tabang dek kandung lapik pandai tabang tabang lah dia ke korong kampung balik ke kampung olah badan lawa tabang lapik tu tadi tabang membuang ke udara dari taluk kuala ye batu menuju kampung ketinggian. Oh sadang di atas si udara terjapui putih lipet cota dia digombang petuanan lah tiba di tanah su. Oh cimae olah tiba nyo di tanah suci dek lah tiba di tanah suci lah tanang inyo di kampung tinggal tadang tanang di kampung to japui putihnya seri maka. Oh tabang nyo baju sonsong barat nak lama inyo di udara tiba wakat tu yo jangkonyo lah tiba lo di korong kampung Tuhan. Olah tiba lonyo di korong kampung di sinan kalau kok dipandang nak guna to etong lama maalun saja badan inyo. Odek lah tiba di korong kampung tentunya mulai memerintah badan dirinya bersanang-sanang di korong kampung ya pak.
Oto tinggani nyo di sinan to japui pulo badannya sultan ketinggian dek lamo tabang jo lapi lati bolo inyo di kampung pae. Oh lati bolo inyo di kampung di sinan kalau kok dilihat. Oh dek lati boy-nyo di nagari, mamarentah-nyo di nagari, nyo basanang-sanang. Oh ketinggian lati bolanya di kampung lama merentah di nagari. Oh sadangnya dalam memerintah to japui balik adik nang gombang ya la putih lipet co. Tama putih lipet cota tekana juo dia nanyo tekana di sultan pengaduan duo jo cucu badaninyo nambah namo sultan sairalam awak laik kanda atau mencari putih andam dewi yo bini dari kakak awak tapi nak boleh di sultan pengaduan. Oh kabaalan nasib nak badan pengaduan 100 sultan sairalam mencari mandena badan sultan tuan. Oh mencari mana badan sultan ma itu dalam takut-takut co itu kalau kau dipandang. Oh tinggan putih lepek cota to japui putih sari maka kakak de inyo sultan pengaduan. Anak nang gombang nyo nantu nanado di tanah suci bamanuang juo sama seorang yo pak. Otakana juo nasib adik iyo nasib adik nambonsu 100 jo anak inyo nambah namo sultan sairalam. Okok karamat sultan sairalam karamatnyo awak lah tahu santiangnyo awak lah jale tapi dek bajalan nyo baduo. Oh nagari itu bantu langkanyo calik karamat nagari nyola tahu kok lewat 99 hari. Oh naninyo mande nak batamu ba itu dalam sejarahnya alangkah ibu badan kakak tuan. Alangkah ibu badan kakak baik tu kato badan inyo tinggal sinan putih sari maka. Oto japui pulau sultan ketinggian takana juo di badan adik. Oh alangkah susah dia badan sultan pengaduan. Duo jo anak badan sultan yo dia. Hoi olah sultan sairalam mencari mande nambah duo dia.
di sinan kalau kau dipandang nak guna to etong lamo nak perlu dibilang lamo bana. Oh tinggalnya sedang coy itu, kita tinggal sedang coy itu. Di sinan kalau dipandang dijapui sultan lembak tua. Oh 100 sultan pengaduan sedang di rumah mandeju, di rumah gondan ganto sorry mae. Di rumah gondan ganto sorry ba itu kalau kau dipandang nak guna to etong lamo nak perlu dibilang lamo bana. Oh agak saja di badan inyo maalun sultan pengaduan bakato sultan pengaduan kamande inyo sekalian. Onde mande dengan bana sarato jo kakak ambo. Oh ambo barangke hari kini mencari mande kanduang ambo Tuhan. Oh mencari mande kanduang ambo di matampeknyo ambo cari ba itu kato badaninyo nak paralu to etong lamo. Oh manjawe sultan lemak tua dia kanduang sultan pengaduan dak pai dia kakak sekali oh dia. Oh mandang kato bantu itu onde kakak dangakan wana jangan pai lolei badan kakak biarlah ambo dengan anak Tuhan. Tapi tinggal mana bini ambo dake rumah nangko tinggal di siko bungo setangkai mandang kato bantu itu menjawe bungo setangkai. Tuan kacik junjungan ambo jangan ditinggal juo kamat tuan ambo kapai kamat tuan malangka ambo ikui kamat tuan pai tuan. Obat tigo tuan awak pai nencik badan diri tuan dan seorang anak badan awak banamo sultan sairalam. Oh nencik badan diri ambo mencari mande tuan kanduang awak tuan. Oh mencari mande kanduang awak mandang kato bantu itu di sinan kalau kau dipandang. Dek nak dapet dilarang-larang tepaso juonyo di bawah. Onde kakak sarato mande bari izin ambo bajalan kami barangke nak nyolai kakak. Kami barangke kakak nak nyolai mandang kato pentu itu nyobari izin di mande nyobari izin di kakak. Elok dia jalan di rimbo elok kalian dalam rimbo jago ju perjalanan ba itu kato lembak tua. Oh kato sampai sabantu itu barangke badan sultan pengaduan batigo barana nyobarangke pae. Batigo barana nyobarangke ba itu kalau dipandang ala jalan badaninyo. Oh jalan batigo kana monyo nak lamo kita bilangkan panek dek lamo di bajalan. Oh nan jalan bertambah jauh
Oh alasari 2 hari berjalan dalam rimbo dalam cukui di hari nang ketiga yo pak. Olah 3 hari 3 malam berjalan dalam rimbo dalam petunjuk alun jo dapet pak petunjuk alun jo dapet lunado dapet petunjuk nama kampungnya awak nak tahu bah itu kalau kau dipandang oh nak guna dia tong lama inyo berjalan tarwiju oh tinggi bukit lah kabadaki kok lurah kabaturuni oh kok batang air baranangi kok sungai ba itu pulau oh di malita inyo baranti di mamangantu nyolalo tuan Ona di mana lah mengantuk nyola lalo na elo ado nangga rimbo nyo sigo di rimbo dalam masa bagua dicaliak nyo asa nyo ado batimbunan nyo caliak di sinan tuma di sultan pengaduan onan mande alun batamu ba itu kalau kau dipandang oh di ma kampung nyo lah nyo caliak di ma bukit nyo lah nyo tinjau alun batamu andam dewi tuan oh alun batamu andam dewi di sinan kalau kau dipandang inyo berjalan tarwiju oh biari baganti hari biari baganti pakan nabi pakan baganti bulan alasa bulan 2 bulan tuan lah 2 bulan nyo berjalan dalam rimbo dalam menurut takok kato jin tadi tinggal waktu sebulan lebih kota Jawa tamu dengan mande 2 joni ni badan sultan sair alam ajalula bilangan sampai nyawa berbalik kana punyo mungkin nyo bau di nang gaib dari alam nyata balik ke alam gaib dari alam nangko pulang ke alam malui ba itu kato jin di sinan kalau kau dipandang oh itu nantakana di sultan pengaduan 2 jo sultan sair alam 3 jo putina bunga setangkai tuan Tiga ya putih bunga setangkai di sinan kalau dipandang inyo berjalan-jalan yo berjalan dalam rimbo dalam ma'alun berjalan dalam rimbo bunian berbagai-bagai salangkai nyo berjalan menangi jo badan sultan menangi sultan pengaduan yo pak honde mande sayang jo sultan mande honde mande sayang jo awak jaso mande alun tabale dapet mande la ilang ala di makotampe oh badan mande ba itu kato badan inyo tuan di makot tampeknya badannya di sinan kalau dipandang meminta badannya sultan pengaduan di sinan inyo mengecek okok lai karaman ayam boba namo gombang petuanan agi petunjuk badan ambo dia komande badan ambo di mabana tampe badan mande
O antara mo kasinan petunjukan mo kasinan mulia mo japui mandekan wong Tuhan O boleh dijapui nyoa mandekan ruang hari sadang tengah hari tapi kato sampai suara datang bunyi suara orang nanggombang mengecek juo di udara nak kandung sultan pengaduan duo je cucu badan ini nama namo sultan seiralam Okok lai badanga nak ketuaya lai badanga perintah ya nama ande jangan dicari juo na nini jangan dicari juo nak kata lo buyung mami dona Hoi ndak kabisa nini dijapui jadi jangan dijapui juo petanang sajo lai badan buyung baliklah kacarocok gaduang intan na nini jangan dijapui na Kato sampai sawantu itu tadang aju suara rupo itu bertambah panik sultan pengaduan duo jo sultan saira alam suara loko nanti bo mungkin ubili komaya O suara itu ya jangan dengan pulau itu ndak nini badan awak ko iyo ayah dari badan ayah nini di badan diri ambo ndak mungkin mengecek bantu itu doya Ndak mungkin mengecek doya bantu itu sampai di mana hebat nyurang nama ngurung ini sampai di mana nyo santiang inyo ba itu kato badannya tu masutan sairalam Okok batamu ya je badan ambo indak ba santiang awak indak karamat awak kalau yo sultan sairalam ya Kalau yo sultan sairalam ndak ada basantiang awak indak karamat awak ba itu bana katoinyo takabu mangecek sairalam orang takabu pak uduala ba itu kalau ma olah Lapane sultan sairalam depane sultan sairalam mangecek kajin nyonan banyak manyo di jinate duyang gunda bi dalam rimbo orang gunda binyo dalam rimbo dek jinta kui kesairalam nyogunda bi dalam rimbo bunyi keparang dalam rimbo bunyi keparang dalam rimbo bapaki anu kojo siamang mamaki karojo baru apa itu kalau kau dipandang ba itu kerajo sultan sairalam nyo perintahan jin banyak ba acaro nyo pak jin di perintahan cuabana jin kemangasana nini indak dopai kabatamu Tuhan
Oh memaki-maki ungko jo siamang walaupun karo walaupun baru memaki di dalam rimbo kadang mekato sultan pengaduan nak kanduang sultan seiralam lah jadi tu mana eja nak cuit tujuh ibu awak di karo jo baru ibu awak di siamang. Oh inyo samo banyawa ba itu kato badan inyo de ayah bana mamarenta nyo parantian jin mamane baranti jin nyo nan banyak tuan. Laberang bana sultan sairalam tandonyo sultan laberang merah matonyo bantu sago nai ampadu katalingo tasingguang karuntong miang talajang hati nambalado badara-dara garaman sultan sairalam kok batamu lawan dalam rimbo basoso lago sekali kini apa lagi nama nani apa lagi nama penjaruan ini awak balago di rimbo dalam ambo pa pun tak bayang-bayang ambo pa singkit umudu ya ba itu kato sairalam ndak kamu lagi duit doi duit lagi ba itu kato badan inyo di sinan kalau kau dipandang inyo bajalan tarui juo dek lah jauh juo perjalanan apa tanda jalan lah jauh nampak sebuah anak air kironyo itu pencuran tiga tuan. Oke ronyo itu nyoa pencuran tiga sadang dake pencuran tiga balap pelita di sinan nyo ketiga nyo sadang balap pelita hari nan sadang sanjo ayo. Oh datang suara rasonyo dako aye pak pencuran tiga mengecek orang rasonyo bunyi kata nanti nak kanduang nambah tiga yolah sultan sairalam 100 sultan pengaduan. Ojo kue jo putih bunga setangkai babalik lalai nak ke korong kampung jangan dicari andam dewi membuat sansai awak sajo na Omamu sansai na awak sajo ba itu kato badan inyo menangat suara bantu itu. Oma alun sultan sairalam inyo ko agak pendorong inyo ko agak pelompe anak muda nang kana monyo lapane sultan sairalam manonyo dipauni pencuran tiga kaluala dake pencuran kok bagak caliak baganyo jangan mangecek olah bantu lain tu cek batu itu kok yole santiang badanang pauni pencuran tiga menyumbulah kaduyanangko nak jale hitam jo putihnya nak jale indah jo iyo sampainya dari sultan sairalam mengecek juo dake sumatuma pencuran tiga oma di sultan sairalam jangan mengecek terdorong-dorong tak boleh terlompek-lompek umanat yang datang dari kami babaliklah ke korong kampung jangan dicari andam dewi yang
hari yang ngandam Dewi menanga katorupo itu batama pane Sultan Sairalam kurang aja pauninyo tuma pencuranko. Kurang aja, kurang mengerti, lain tanyo, lain penjawab, lain awak kaban, lain lo jawab paninyo. Oko iyo karamatnyo pauni pencuran ada piambo kaduyako nak jale kito baparang yuane. Nak jale yang keto baparang kato sampai sabantu itu mangguru pincuran tigo bunyi karobo si pincuran tumpak di badan tumanyo Sultan Sairalam dek baga Sultan Sairalam ajawapan sambil gala ambolo kang patakui-takuian kok karobo-robo lamola itu bukan urusan ambo yuang mengecek Sultan lemak tua duo putih bungo setangkai namande Sultan Sairalam nak kandung Sultan Sairalam lah jadi mana awak mengecek rang bunian jangan dilayani rang hilang jangan dijawe baitu kato badaninyo kato sampai sabantu itu di sinan bakato Sairalam kondaknyo kato ya kita jawe bakato hati rambunian bakato hati rananilang baitu kato Sairalam Tuhan. Oba itu kato Sairalam indah to bilang-bilang lamu di sini ninyo baranti di pincuran tigo bala pelita olah katigo ketiganya ia di pancuran tigo nak lama kita bilangkan nak lama kita hitungkan tiba di hari barisuknya lala pelitanya baja alana lala pelitanya bajalan juo nyoba tigo panek dek lamo di bajalan sedang bajalan nyoba tigo bajalan talita di mabana pincuran tigo balik baitu kato Sairalam Tuhan. Itu kata Sultan Sairalam di sinan kalau kau dipandang oh jalannya tarui nyoba tigo panek dek lamu di bajalan ala sehari di bajalan anggaran pukul
6 sanjo lah nampak pancuran 7 tuan. Olah nampak pancuran 7 seto nampak pancuran 7 baranti pulau di sinan. Oh membasuh mungko bunga setangkai. Oh sadang membasuh mungko mengece urang rasonyo di pancuran 7. Oh nak kanduang bunga setangkai jangan berjalan taruiju pulang lelena ke korong kampung naik. Oh balik lalai nak ke korong kampung jalan-jalan ditaruhkan jualah jadi masa hingga iko jangan dicalik pancuran 7 jangan calik nak pancuran 9 100 pancuran 3 balik nak. Oh nama badan diri kami lata lambe ko mana datang kasinan lah lewat 99 hari nak kadape mande di japui na kadape dolai mande di japui tadanga di Sultan Sair Alam lapane Sultan Sair Alam mau mande dangakan mana jauh mande dari pancuran bialam boka mengecek Sultan Sair Alam danga pauni pancuran 7. Kok kiai calik kiai nyokok se calik se nyok ulia calik ulia nyokok jin calik jin nyok. Oh nanambo nak kakak takwi jangan kami lo ditakut tiba itu kato Sair Alam tuan. Oba itu katanya Sultan Sair Alam mandanga katoco itu keluar pauni pancuran 7 keluar ulah dipandangi 7 dipandang kepala ulah badan 1 kepala 7 nyo calik jo di Sultan Sair Alam jadi ba yang ulah kepala 7 malawan angka bake ambo ba itu kato badan Sultan. Opane hatinya Sultan Sair Alam nyo kaja ke pancuran 7 balago yo ulah tadi tuan. Balago jaulah tadi baca kak Sultan Sair Alam iyo jaulah kepala 7 sedang balago bantu itu di sinan kalau kau dipandang anti mampe lah mampe anyo guluang Sultan lah diulah tumpak di Sultan lah Sair Alam iyo lah bagak lah Sair Alam indak nan takui do badaninyo. Dek lama baca kak jauhlah kepala 7 pauni pancuran 7 dek santiang Sultan Sair Alam lama hati pauni tangga di tuan. Mati ulah kepala 7 mengguru pancuran 7 rasa karara dipandangin anak ia bertambah gadang itu kalau kok dia pandang ia bertambah gadang jualan tajun dari pancuran. Onan ulah lala mati de inyo Pak Sultan Sair Alam nyo bantiang ulah sekutiko tio nyo bantiang tio ilang tio nyo bantiang tio nak nampak bapike Sultan Sair Alam tuan.
mati ulahnya pandang datang suara sekali lagi danga diang sultan saira lam ta dorong ta lompe ta laluang menyombong bana ba itu kato badaninyo Omandanga katoco itu lapane sultan saira lam ambo indak ta dorong ambo indak ta lompe alun tawang di badan ambo aiko nan sultan saira lam anak di bonsu pengaduan anak di putih bungo tas tangkai cucu nang gombang petuanan oh cucu nang gombang petuanan cucu di putih andam dewi ba itu kato badaninyo nanambo indah kakak tangakui iwange Kata kui di sinan kalau kok dipandang mengecek sultan pengaduan dangala dipauni pencuran nalambo kok iyo ado salah kok salah nak badan ambo bari maaf anak nan salah nak jaan kato ditanggapi mandanga kato coy itulah berang sultan saira lam oaya dangakan bana mangalo aya minta maaf kok bagak pauni pencuran tujuan nampaan badan sekali lain nak balago di malam nangko tuan boleh balago malam nangko ba itu bana kato inyo mandanga kato bantu itu nanaya indak menjawe anak dicalik sedang merang na malam semalam itu suara indak datang lagi alas sarahat ketigonyo nan pagi kalau dipandang bajalan ninyo nambah tigo tuan bajalan inyo nama tigo seto bajalan nama tigo dek lamo inyo di bajalan sedang bajalan kok dipandang sedang bajalan sekutiko betobok orang gaek sedang bajalan batungke inyo bantu orang dipandang batung kerang gaek perempuan sinan mekato badan inyo mengeceknya sultan saira alam 100 sultan pengaduan cukui joinyo putih setangkai onden ini enam sadang jalan bari lurui ambo batanyo bari bana ambo barundiang batanyo ambo bake nini oh di mapin curan tigo balik mandanga kato bantu itu menjawe gaek sedang jalan nonde nak kanduang namudoi oh kalau pincuran tigo balik luruikan jalan nam panjang anggaran bajalan seminggu lai barunya sampai ke pincuran naik barunya sampai mana ke pincuran ma itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu terima kasih gaek kato badannya kato sampai badannya lama jawe nak kanduang nama tiga sadang jalan kok lay dapet kana badan gaek yo nak ojanyo jalan antaruian babalik lalai ke korong kampung jangan dicali pencuran tiga balik na jangan dicali lo pencuran tiga balik ba itu kato badan orang nama ngecek ode inyo sultan pengaduan 100 sultan saira alam cukui jo inyo bungo setangkai katonyo indah o badangan mae
katonyo indah badangan nyoba jalan taruhejo onyo calik gae kabalakang ado gae nampak lai taman wang sultan pengaduan Taman wang sultan pengaduan duduk badannya lah bapikir tadi gae mengecek juo kini hilang awak pandangi bakato sultan pengaduan yo kabake sultan sairalam nak kanduang sultan sairalam yo nak oh kalau coiko agak kaonyo yo nak mungkin do mande dicari ndak mungkin mande kita cari do nak olah banyak bana kiasan datanglah banyak bana managan balik awak ke korong kampung na oh pulang awak nak ke korong kampung mandanga ketoco itu lapane sultan sairalam onde ayah sarato mande ko ayah balik lah kok pulang ayah pulang lambo tatap mencari nini di mabana pencuran 9 di mabana pencuran 3 balik abana karamat pencuran ambo ingin juo kana mencali ba itu kato badaninyo mananga kato bantu itu anak ndak dapet kaditaga bajalan tarui namati gotuan jalan taruinyo nambah 3 nak guno to etong lamo panek dek lamo di bajalan dek lamo bakal lamoan lah 3 hari 3 malam bajalan dalam rimbo dalam batamu pencuran 9 tuan Labat tabuknya pencuran 9 pencuran air 9 lo tempe mencuci 9 lo tempe mandinya ba itu kalau kau dipandang di sinan kalau kau dipandang mengecek rasa orang di pencuran onde nak kanduang nama 3 100 sultan pengaduan cukui putih bunga setangkai 100 sultan sairalam yona oh baliklah nak ke korong kampung pulang lalai nak ke nagari jangan calik jo pencuran 3 balik na Jangan dicalik lo pencuran 3 balik kalau nanini sultan sairalam nan mande dari sultan pengaduan ko inyo putih andam dewi lah basanang-sanang jorang alui basanang-sanang jorang gunung ba itu kato badaninyo jangan mande dicalik ju ndak mungkin balik kaduyako na Mananga katonyo abanto itu pane hatinya sultan sairalam nyobae segalo nado di pencuran ado mas 9 buahnya tangan pencuran kesadonyo tepian nyoba ambu-ambu ba itu kalau kau dilihat nanado tampe batu pencucian nyobanya sinan kalau dilihat nyobae do kaki kesadonyo kapiang batu kane kaki ba itu berang sairalam tuan
Itu barangnya Sultan Saira lama Kau pauni pincuran 9 Ambo ingin tahu kare badanang Keluar layuang dari ayek Keluar layuang dari pencuran Sampai di malo kare buyuang itu kata badannya Mandanga kata coy itu Keluar pauni pincuran Apa uni sekutiko Keluar kapasan putih tuan Keluar kapasan putih Ado sagadang si kuminte Kapasan cie kepalo 9 kepalo dipandangi Bantuaknya bantuak ka mambae Bantuak katabang mambae Sultan Saira alam kalau di Sultan Saira alam Mindak kapasan putih Biar kapasan biar manusia Naninyo nak tahu ditakui Ndak talo dimakan biso Hindak dimakan di malelo Itu karamat Saira alam Di sinan kalau kau dipandang Hindak to bilang lamo bana Dek santiang Sultan Saira alam Lamati kapasan putih tuan Olah mati kapasan putih mengecek nampak itu macik lain Dangalah diang namudoi buyuang terlalu banyak salah Pertama salah di pencuran 3 Kedua salah di pencuran 7 Ketiga salah di pencuran 9 Lah banyak mana yang kesalahan Tak dapat dia ampun dia yang tak dapat dayuang diagi ampun Tak dapat diagi ampun lain Dan tumpak di badan Sultan Saira alam Tak ada takui nyodo cie juho Oh ayah 100 mandi Tak ada awak lalok-lalok Barangkit ke pencuran 3 balik Majapui ni lah oh ayah Tolakan duang lambohei Itu bana katoinyo barangkeinyo namati go Opane dalam di jalan bertambah jauh jauh anggaran seminggu lebih kurang lah sampai ke pencuran 3 balik sampai ke pencurannya 3 balik di sinan kalau dipandang kalau pencuran 3 balik kabui dipandangi nampak mana lorong masuknya di sinan kalau kok dilihat berkatanya Sultan pengaduan nak kandung Sultan Saira alam yona biaya masuk dahulu masuk ke dalam pintu pencuran kau tak berbalik ayah 2 hari 2 malam 103 hari 3 malam calik lalai nak badan ayah tandolah mati ayah Sultan Tandolah mati na ayah Sultan mengirap di dalam pencuran itu kato badannya bakatoinyo bunga setangkai tuan pai ambo pun pai ambo nak namu tinggal di luar dia nak tinggal seorang di luar tinggal Sultan Saira alam
Oh masuklah sultan pengaduan Baduo jo putih bungo setangkai yo pak Ho kampung bunian nan ditampu kampung orang alui bajajal ni ba itu kalau kok dili Oh tumpak di badan sultan pengaduan Sarato bungo setangkai mangirap jadi pak di pancuran Tuhan Oh mangirap jadi nyoa di pancuran da adolai suara tadanga alasari di samalam cukui di hari nang kedua lah 2 hari 2 malam nyopa Oh mangirap dalam pincuran cukui di hari nang ketiga 3 hari nyo 3 malam mangirap dalam pincuran Oh indah ado ya keluar lapane sultan sairalam baru sultan lo kakak masuk Tuhan Oh baru masuk lo lai sultan sairalam di sinan suara datang raso datang suara ya jomande Sarato putih andam dewi Nak kandung sultan sairalam jangan masuk lo nak ke pintu pencuran Memana ya ke sultan sairalam Babaliklah nak sultan ke kampung Oh pulang lalai nak ke nagari Perintah carocok gaduang intan Ayalah lama ngirap na Ayah Joni ni nak sekalian Samo mengirap di pancuran Paulangan kami berisut Kalau nanaya dengan ini Dari pancuran nak 3 balik Baulang ke pancuran 9 Sampai nyo ke pancuran 7 Sarato ke pancuran 3 Tak masuk ke kampung Langang Suni Tuhan Tak masuk ke kampung nak Langang Suni tumpak di anak badan nyo iyo lah sultan sairalam nyo indah ado picayo ndak picayo dopak seketik juo nani nyo malompek juo malompek ke pintu pincuran satu malompek ke pintu pincuran samo mangirap kasadonyo dari nan kasa Hokanana lui pae Dari tubuh kasalah ke tubuh lui samo menjadi orang lui Oh samo mengirap ketiganya termasuk putih andam dewi Oh menurut cerita pak diterima tumpak di orang nambah rampe ada utusan masing-masing Tuhan Oh ada utusan masing-masing kalau nam putih andam dewi oh Sarato sultan pengaduan Oh baulangnya dari pencuran 3 balik lapenya ke pencuran 9 tiba di pencuran 7 marah ke pencuran 3 lape ke kampung Langang Suni Oh Sarato pasir langgu melang itu nagari nanyo ulang tumpak putih bungo setangkai Sarato sultan sairalam yo pak
Oh dari pancuran 3 balik lape ke pancuran 9 marah ke pancuran 7 tibonyo di pancuran 3 oh mangulang carocok gaduang intan dakeknyo batu ampa putih tuan kasinan dalam paulangan ba itu kalau kok dilihat di sinan ni nyoba ulang odek samo mengirapnyo kampeknyo baladang lari di leri yang tampat banane tumbuh tengah ladang jatuhlah bungo di nantengi kambangnya bungonyo di leri yang tabek bapasan kami ke toko-toko masyarakat deklah samo mengirap nyopak kampek nyokabanang gombang tak bisa disambung lai sejarah sainggo iko nyonan dapet pae ambil kayu di kabek-kabek jatuh daunnya ate batu katana jatuh sularonyo odek kabas sainggo ikonyo di kaminan dapet sainggo iko gombang dolu ko ado tambahnya disambung pulau pae ambil lado batang babatang katana jatuh sularonyo sainggo iko kabanyo orang nanggombang karano mengirap mae